Livukile bafundi? Sivukile. Behave. Sivukile. Clinton, livukile? Sivukile. Sivukile bani? Mbalisi. Ye, siyabonga nxa ngilibingelela ngisithi livukile, livuke njani? Lani liyaphendula lithi sivukile mbalisi. Angitsho? Angitsho? Yebo. Ye, siyabonga. Alright. So sithe namhla isifundo sethu ngesesiNdebele kodwa sizaba siphosela lapha lalapha amanye amabala esilungu. Angitsho? So ngizathanda ukuthi silalele. Kyle, ingwalo zakho zingaphi? Losiba lwakho angiluboni khona lapho. Abahle bakuqhubele khona lapho konke okufunakalayo. Angitsho? Isifundo sethu sanamuhla sixoxa ngamalanga eviki. Unathi? Uyangizwa unathi? Alright, awuthi uthi yebo mbalisa, ngitsho unathi asixoxe sonke sindawonye, angitsho? Right, so isihloko sethu namhla ke sathi sifunde eviki. Amalanga eviki. Ubani owaziyo? Ongangipha ngike ngizwe. Ngathi belingakabi ready yini lokhu lisenza lokhu lalokhu lalokhu behave lokhayini khona lapho. Ngicela amalanga eviki siyacela sesingasela sikhathi. Jeremy, ngicela ilanga elilaziyo leviki. Jeremy. Yebo. Yebo, ngicela phela. Liphi? Jeremy. Mamalo. Clinton, ngicela ibala ilanga elilodwa eleviki elaziyo. Awu, sonke sisacabanga. Talbeth. Yebo mbalisi. Yebo, ngicela ilanga elilodwa eleviki olaziyo. Ngicela ibala elilodwa eleviki olaziyo. Angizwa. Awungizwa? Awungizwa Talbeth? Alright, khona lapho Kyle. Okay, ilanga elilodwa leviki. Yebo mbalisi. Yebo, ilanga phela behave. Alright. Sengiwabonile ukuthi amalanga eviki-ke kukhanya kasiwazi kuhle ngesiNdebele. Siwazi Olwesibili. Kuqondile lokho. Olwesibili. Elinye-ke futhi. Elinye Uvulo. Olwesithathu. Olwesithathu. Jeremy. Olwesihlanu. Olwesihlanu. Behave. Olwesine. Olwesine kuqondile. Elinye futhi. Isonto. Ye, kuqondile kakhulu. Uyawazi amalanga eviki. Angitsho? Right, sizathi ke siwakhangele lapha amalanga eviki, siqalise ngelanga lokuqala eleviki. Ngilibhalile laphana langesilungu, ngiphinde ngilibhale futhi ngesiNdebele. Ilanga lokuqala eleviki yi-Sunday. Sunday. Ye, singabhali lokhu, kasikhangeleni kuphela, ungabhali lutho. Angitsho? Ukhangele nje kuphela lapha. Sunday. Inombolo nansiyana laphana, inamba ngiyibhalile u-1, inombolo yethu yokuqala kutshengisa ukuthi ilanga lokuqala eleviki yi-Sunday, ngesiNdebele yisonto. Isonto, angitsho? Faka izandla zakho phansi ngobuso bakho. Isonto. Ye, isonto ililanga lokuqala eleviki leli. Iviki yethu iqala iqala Yebo mbalisi. angitsho? Ilanga lethu lesibili la Yebo. ngambalela ngesilungu Monday. iMonday, angitsho? Day. NgesiNdebele No. Imande. leli Imande la. Imande. Uvulo. UmNdebele uMandesi. Umvulo. Umvulo. Inombolo laphana, Jeremy, uyayibona inombolo u-2 ilanga? Yebo. 2. Angitsho? Yebo. Ngelinye lilandelayo lithini laphana phezulu? Tuesday. Thank you. Tuesday, behave. Olwesibili. Ye, olwesibili. Inombolo yethu ithini laphana? Tuesday. 3. Olwesibili. Ye, yilizwe. 3. Olwesibili. Hayi, olwesi-3, Jeremy, ilanga elesithathu eleviki, yakutsho. Olwesithathu. Elilandelayo ngesilungu kuthiwa? Wednesday. Wednesday. Clinton, Ndebele sithini? Olwesithathu. Olwesithathu. All right, Jeremy, lalela abanye. Clinton, sithini? Olwesithathu. Uqondile, olwesithathu, i-Wednesday ngesiNdebele sithi olwesithathu, lilanga lesine, u-4 ngesiNdebele sithi sine, angitsho? Ilanga lesine eleviki. Kulandele futhi leli elanamuhla. Namuhla ngesilungu sithini? Tuesday. Hayi, ngu-Tuesday lowo. Thursday. Ngubani? Thursday. Today is Thursday. Namuhla ngo Olwesine. Olwesine. Phakamisa isandla sakho. Olwesine. Right, namuhla ngolwesine. Angitsho? It is the fifth day of the week. Lilanga lesihlanu eleviki leli, olwesine. Esihlanu. Alright. Silokhu siqhubeka ngamalanga eviki, nanti elilandelayo, elakusasa. Friday. Ngesilungu sithi? Friday. Yeah. Friday. Tomorrow is Friday. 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 Angitsho? I-Friday. NgesiNdebele ke sithini? Sithini? Alright, liqondile ke laphana. Kusasa ke ngolwesihlanu, lilanga lesithupha leviki. It is the fifth day of the week. Sithi lilanga lesithupha, nansiyana inombolo laphana. Angitsho? Ilanga lokucina ke Yebo. phambi kwakusasa ke kuyaba Saturday. Yeah, Saturday. that's Saturday. correct. It will be Saturday. IsiNdebele sithini uSaturday? Nansiyana ibanga. Mgqibelo. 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 Ye, kuqondile. Umgqibelo, umgqibelo, angitsho? Lilanga lesingaki? Nansiyana inombolo laphana, isiNdebele ngubani? 7. NgesiNdebele, ngesilungu 7. Saturday is the seventh day of the week, kodwa ngesiNdebele sithi umgqibelo lilanga lesikhombisa, angitsho? Unumber 7, sithi lilanga lani elesikhombisa, angitsho? Mbalisi. Ulokhu lalela, angitsho? Mbalisi. Asithathe-ke ingwalo zethu. Yebo, mbalisi. Angisho? Yebo. Ye, uzathi uphendule imibuzo le engikupha yona, ubhale kuphela ilanga leviki. Uyangizwa kahle ukuthi ngithe ubhalani? Ngithe ubhala mhlawumbe? Yebo. Townbeth, ngithe ubhalani? Clinton, ubhalani? Olwesine. Ngithe ubhale ilanga leviki. Ngingakunika umbuzo, wena ubhale kuphela ilanga leviki. Siyezwanana? Yebo. Yeah. All right, kasiqaliseni-ke unumber 1. Anilalele, ilanga lokuqala leviki yi, ngipha impendulo eqondileyo, ilanga lokuqala eleviki yi. Ilanga lakhona kuphela, ungabhali konke lokho okunengi engikukhulumileyo. Bhala impendulo, bhala i-answer kuphela. Ilanga lokuqala eleviki silibiza sithini ngesiNdebele? Nginika-ke khona lapho kuphela impendulo, ilanga lokuqala eleviki. Nxa usubhalile waqeda, phakamisa isandla sakho. Ngicela ukubona, behave. Usondeze ke ibhuku lakho duzane lekhompyutha yakho kumbe umakhalekhukhwini, your cell phone or your tablet, right? Abanye sebebhalile. Sifuna ilanga lokuqala leviki. Angizwa. Asibhale. Jeremy, ilanga lokuqala leviki. Ah. Uthi ah njani? Sokunzima Jeremy. Wathi ah. Sesiqedile sonke. Unathi, angikuboni kuhle khona lapho unathi. Usubhalile? Umbalisi. Alright, abanye sebeqedile, abanye bayaphangisa. Jeremy, uthini Jeremy? Angikwazi. Kodwa ukwazi njani thina kade sikhuluma sonke sindawonye khathesi? Alright, sizathi sikuncedise ke, mana kancane ke, sizathi sikuncedise manje siqedile ukubhala. UTalbert seqedile. Clinton, ngicela ukubona impendulo yakho ukuthi ubhale liphi ilanga leviki. Ngiyakwazi, angikwazi. Clinton, ngiyeza khonapha. Right, nansiyana impendulo eqondileyo. Ilanga lokuqala eleviki yisonto. Abanye yikho esivuka khona ke sisiyakhonza ke ngelanga lani elesonto. Ilanga lokuqala, nansiyana inombolo laphana u-1 esitshengisa ukuthi yilo ilanga lokuqala eleviki. Uqedile Jeremy? Yebo. Uyabona, nxa usuqedile-ke, ilanga lesibili eleviki ngubani? Ngicela ungibhalele. Kulungile Clinton, asibhale okulandelayo. Okwesibili, ilanga lesibili eleviki ngubani? Ngicela ibizo lakhona kuphela, ubhale kuphela ibizo elelanga lelelo. Ilanga lesibili, elokuqala sesivumelene sathi yisonto. Kulandela liphi? E C W. Phakamise isandla sakho nxa usuqedile. Angikwazi. Jeremy, Angikwazi. behave, ngicela ukubona osukubhalile. Jeremy, ngiyeza kuwe khona lapho njalo. Abanye basabhala. Ilanga elesibili eleviki. Ngesilungu Jeremy sithi yi-Monday. Mina ngifuna ungibhalele ngani ngesiNdebele. I-Monday ngesiNdebele sithini Jeremy? Monday ngesiNdebele. Talbert, ngicela ukubona. Siyabonga Kai, your behave. Talbert, siyabonga. Right. Asibhaleni ke Clinton, Jeremy, ilanga lesibili leviki. Usuqedile Jeremy? Ngicela ukubona. Yebo. Tshengisa okubhalileyo Jeremy ngibone. Ungitshengisa okubhalileyo. Ye, lizamile angitsho. Nansi impendulo eqondileyo. Ilanga elesibili eleviki nguMvulo. Angitsho, nansiyana laphana impendulo yethu eqondileyo ethi uMvulo. Lezitshele siyazikhangela, siyazinanzelela zonke zombili, ezesilungu njalo lezesiNdebele. Angitsho. Ilanga lokucina ke eleviki kade ngubani? Ilanga lokucina. Ilanga lokucina leviki. Elokuqala yisonto, ubala futhi lamanye aphakathi ufike kwelokucina. Ibala. Jeremy. Umbalisi. Angikwiza. Ngifuna ilanga lokucina, Jeremy, eleviki. Angikwazi. Jeremy. Yebo. Bhala Yebo amabala akho mbalisi. oweviki, angitsho siqalisa ngeSonto, kulandela uMvulo, olwesibili, olwesithathu, olwesine, olwesihlanu, uMgqibelo. Yiliphi ke lokucina sekuqalile wonke ngesiNdebele? Olwesithathu. Sesibhalile ekhaya? Ngisacabanga. Siyacabanga. Isikhathi siyaphela phela, silokhu sithi siyacabanga. Asibhaleni masinya. Sacabanga isixa sangikhona. Clinton, ngicela ulungise i-device yakho, kangisakuboni. Clinton, abakuncedise ngekhaya, angisakuboni. Unathi ilanga lokucina eleviki. Talbert, ngifuna ilanga lokucina. The last day of the week. In English, we say it's Saturday. IsiNdebele ke Saturday. What we call Saturday in isiNdebele. All right, Jeremy. Kyle, usuqedile. Ilanga lokucina eleviki. Ngesilungu sithe yi-Saturday, angitsho? What is called Saturday ngesiNdebele? Ngicela ulizame futhi, Clinton. Ilanga lokucina eleviki. Lalifuze libe likhitshi lelana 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 elikhitshi. Alright, sesiqedile sonke. Nansi impendulo eqondileyo. Ilanga lokucina eleviki uMgqibelo. Abanye labo bayakhonza njalo ngoMgqibelo, angitsho? Le isiyayisithi what zibe yisipheya kube liyale. Umsindo emuva, angazi ukuthi ngobani abancedisa abantwana abakhulumayo. Right, sesiyitholile impendulo eqondileyo. Saturday ilanga lesikhombisa, u-7, sithi nguMgqibelo, angitsho? Right, umbuzo wethu wokucina ke uzathi uzibhalele ke, ungitshengise ke wena impendulo kakhulu lokho okubhalileyo. Uzamile kakhulu, Clinton, kuqondile, uMgqibelo, angitsho? Right, ke umbuzo wokucina ke ozathi uwubhale, usuzangibhalela ke wena ukuthi ukhonza ngaliphi ilanga, ngaliphi ilanga leviki lapha okhonza khona. When do you go to church? Which day would you go to church? Ngicela ungibhalele. Hayi, ngibhalela ngesiqiniseko, ungaklabalali, bhala impendulo phansi ubusungitshengisa ilanga lapho wena okhonza khona ukuthi yiliphi. Jeremy, asibhali. Yebo. Bhala phansi, Jeremy, bhala umbhaleli ubusungitshengisa ilanga lapho wena okhonza khona yiliphi, ukhonza ngaliphi ilanga. Yebo, Kyle, kuqondile sibili, sembonile ukuthi ukhonza ngaliphi ilanga. Ukhona omunye oseqedile? Talbeth, ngicela usondeze ugwalo lwakho ngibone. Yebo phela, yilo ilanga okhonza ngalo lelo, siyabonga. Uthe wena ukhonza ngoMgqibelo, uKyle uthe ukhonza ngeSonto. Behave. Sondeza njalo futhi ugwalo lwakho ngibone ukuthi ukhonza ngaliphi ilanga. When do you go to church? Clinton, ngilokhu ngimelele ke khona lapho ukuthi ngibone ukuthi ukhonza ngaliphi ilanga. Sesiqedile sonke? Yebo mbalisi. Alright. Siyabonga ke nxa sesiqedile ke sonke. Ngakho ke namuhla besifunda ngamalanga eviki. Besifunda ngamalanga awani? Viki. Ye ngamalanga eviki. We're learning about the days of the week. Jeremy, ngicela ukunginike amalanga eviki ngesilungu. Uqalise ngelokuqala ungitshele. Jeremy, the days of the week quickly. We only have a few more minutes left. From Sunday. Week. From Sunday. Yes, start from Sunday, please. Sunday. Sunday, Monday, Tuesday, I only want to hear Jeremy. Can you please Wednesday, Friday, Jeremy, Sunday, Monday, Sunday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Right, thank you, Kyle. Ngicela ngesiNdebele. Wena ngicela ngesiNdebele uqalise ngesonto. Sonto. Siqalisa ngesonto angitsho? Elilandelayo sithi bani? Umvulo. Yeah, elilandelayo. Olwesibili, wothi olwesibili. Olwesithathu, Olwesithathu, olwesine, Olwesine, olwesihlanu, Olwesine, Olwesihlanu, uMgqibelo. Umgqibelo, Umgqibelo. Umgqibelo, Ye, Saturday sithi ngumgqibelo. Talbeth, ngicela ukuzwa wena ngesiNdebele amalanga eviki. Talbeth, Sonto, yes. Umvulo, Umvulo, Ye, kuqondile. Umgqibelo, Usuyeqa amanengi nxa usuka kuMvulo uhluphe uMgqibelo, usuyeqa amalanga amanengi khonaphana. Uyaqalisa kutsha Talbeth, qalisa kutsha futhi wothi isonto. Isonto, Ye, kuqondile. Isonto, Umvulo, Ye, kuqondile. Imvulo, Olwesibili, olwesibili Talbeth, Olwesibili, olwesithathu, Olwesithathu, olwesine, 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 olwesihlanu, Olwesihlanu, uMgqibelo. Umgqibelo, Right, asenzeni ke masihlele ngicela ukuthi umbone isandla sakho masinya lesi kanje. Ngicela isandla sakho. Behave, ngicela ukubona isandla sakho uNathi, ngicela ukubona isandla sakho. Sizathi ke sibale sisebenza iminwe yethu masinyane. Angitsho asiqaliseni isonto, umunwe omncane isonto. Bamba umunwe omncane. Isonto, Kyle, bamba umunwe omncane isonto. Isonto. Isonto, Olwesibili, Isonto, uMvulo, Olwesibili, Umvulo, uMvulo. Umvulo, Olwesibili, Olwesibili, olwesithathu, Olwesithathu, olwesine, Olwesine, olwesihlanu, Olwesihlanu, uMgqibelo. Umgqibelo, Ye, silamalanga amangaki? Ngicela ukubona iminwe yakho, silamalanga amangaki? How many days? How many days? 7, Right, we have 7. 7 days in a week. Silamalanga ayisikhombisa ngeviki. Angitsho? Angitsho? Yebo, Yeah. Isifundo sethu ke sanamuhla ke siphelela khona lapha. Usuzathi ke wena ngekhaya ubaleke amalanga la eviki ngesilungu langesiNdebele. Uyekhangela-ke umsebenzi wakho kule-homework-ke ku-classroom app mayelana lamalanga eviki wonke esixoxe ngawo namuhla. Sizabonana nini? Yebo. Kusasa. Ye, siyabonana kusasa ngolwesihlanu, angitsho? Right, asivalelise abangani bethu, lisale kuhle. Bye bye. Bye Jane. Bye Tapeti. Bye. Bye Jinto. Bye Unati. Bye. Bye bye. Bye. Lisale. Behave. Bye everyone.